Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уыд экологон равдыст. Сарӕзтой йӕ ахуыргӕнӕндоны студенттӕ. Сӕ командӕ «Сансара», зӕгъгӕ, архайы ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Зеленый вуз России-йы». Ӕркасты фӕлгӕты цӕуынц алыхуызон экоквесттӕ кӕй хонынц, уыдон. Равдыст та у ӕркасты хӕслӕвӕрдтӕй иу. Йӕ архайджытӕ хъуамӕ зӕронд дзаумӕттӕ, ӕрдзӕн зиан чи хӕссы, уыдон сног кӕной. Зӕгъӕм, дидинджытӕ ӕвӕрӕн, чингуытӕй арӕзт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Райсом алкӕй бон дӕр уыдзӕн ног конд дзаумӕттӕ ӕрбахӕссын армукъамӕ. Мы знаем, что загрязняется. Дон чъизи кӕй кӕны, уый алчидӕр зоны. Пластик нӕ ӕмбийы, хӕссы стыр зиан. Мах хъуамӕ адӕмӕн бацамонӕм, хауӕццӕгтӕ раст куыд ӕппаргӕ сты, уый. Ӕнӕмӕнг сӕ дих кӕнын хъӕуы. Мы должны.